Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Makibagayan ti katugangan, tapno na urnos ti pagtaengan. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Oh, anya ti aramidem dita. Kutkutwak ni Brownie, nagadungamin ti timol na. Agsukat kan, tama pantalaan ni Mami. Si kalaangan. Ni, agtal na ka man, Brownie, takot-kutwan ka. Ingka nagsukat, Susan. Si kalaangan kunakmat. Ada paggasolina. Awan na rod. Idanon mo na, iti balay damanang mo. Dumawat kan tulangan kaninanang mo iti paggasolina. May mayat ko man umay ka. Nagadunto man na sa unimanang mo. Bagsika at amanang mo, siyak ngay, naikamkamang aklaan. Mami, naisagana kong tibadong. Ay, papanahon nakmanan dito'y balayaw. Ay, nauma kayo ka din kanyak. Saan akas ta, mami? Namin ano ngamin ang nag-text ni Frederick. Mailiw kanumat kada kayo. Ay, nagrigat nga rod ti aga-akar-akar iti balay. Oh, isunday ta. Agsagana kayon, mami. Mami! Mami! Ada kami dito. O niya, agawitan Mami. Kuha. Frederick, umay ka. Aday baga. Anya day tamanang. Ano sa inyo ni mami, Nasurok a 17an. Medyo ada pa nagkabaw na. Hindi talaga yan. Pakanin nyo iti husto, Di yu bisbisinan. Uwan ka di. Tanag yun na ya. Di yu liplipatan apatumaran iti maintenance na, ha? Taning, adda high blood kan diabetes na. Adda pa'y matkit di agas na. Ngam inton maibos, gumatang kayon to na. Manang. Kasano nga minan nga irwar ti pensyon na? EJ-ATM. Mabit na ang. Itad ko kan ka, J-PIN number na. Adatan dito'y balayaw. Uwan Mami. Kita anday tapagnama. Abay ngay. Adamot abot-abot da ito'y balayaw. Imburnal dayta. Ay kasanaw nga da imburnal dito'y wanag ti balayaw. Mami. Dito'y kayo pailang ha. Dito'y tisilidyo. Da ito'y tisilid ka. Uwan. Anusan nyo pailang? Linisak to, into na da oras ko. Ayaw na yan. Nagpudot dito'y. Nagbasit mo't tanda ito'y silid ko. Istak room nga min da ito'y idi. Paturugan nak dito'y istakrom. Ay, ijay balay damanang mo nga Eva. Dear ko, ti silid ko. Umakar kayon to, inton malpas ti papaaramid, may ijay may kadwa akad saaran. Dito'y kayo pailang. May mayat to ti silid mo ijay nga to. Nalawlawa ken ada aircon na. Atiw na ajay silid mo ijay balay damanang Eva. Anya ka matan. Kut-kutwam manan ni Brownie. Anya ko mangarod nga iti aramida. Agluto ka na. Saan na mabali na mabisinan ni Mami? Awan ti mailuto. Awan ti asukar. Awan ti kape. Kan imay da tayo pinutdan iti kuryente. Anya? Ay, awan amin, Frederick. Ay. Iso amas daawak no apay akayat mo nga agyan dito ni mamim. Amok mo't anaruam iti narangay apa nagbiag. Danag mon aya bakit? San ka agkatawa? Amok ana istrikto ni mamim, ta teacher may day. Naungat at talaga day jay. Ni Mami ti makaammo amin kadagita ababayadan. Ha? Daytoy ATM? Iso nga sardeng mon day ta panangkut-kutom kini Brownie. Papananta. Intag shopping. Di mo ibusan day ta ice cream. Mga anak pa di tayo itong madamdama. Napuno pa lang tangiwat mo. Tilmunam pa day takan kanam sa kagsao. Ibusan mo't nga minday tamakan. Di mo ibusan day takik Iba't siyam dagiti uping. Itaak lang makaraman ti kastoy. Ay, ni mami mga gayam. Ayun gayam. Dandanik na lipatan. Inakman kitain. Ang mga nakariingan. Ay, nagbara
Ayan, ayat ipanawan. Puduta na ka talaga dito'y nangipanan kanyak ni Frederick asilid ko. Kasano aya amalo ka kanto'y ridaw na. Frederick, anak ko! Frederick! Mami, nakariin kayo gaya man. Wan, sa anak mo ta makaturog. Ay, kunak no nakaturog kayo. Ay, pudot anak dito'y asilid. Sige, yalaan kayo iti electric fan nyo. Ay, nagpudot at alaga. Aircon, ti ka sa pulak. Aircon? Ijay balay damanang mo. Aircon, ti silid ko ijay. At dapay bukod ko at telebisyon. At dapay ref ko. Aya? Ay, agawid aklangan na dya balay ni manang mo. Ay, mami, Ay. saan kayo nga gaw-awi di jay? Dito'y kayo nga agyan. Ay, unangam. Anyamat tanday to'y silid ko. Kasla silid tipas. Mala, bayan nyo. Linisak. Di kayo madanagan. Nagatang mi amin na nakasapulan dito kusina. Jay laangan burner ti sanpay ang nagatang. Susan, saan na kayat ni mami ti basit asilid? Kat, sa dinoy nga ron ti pagyanan na. Dayjay mo't lang ti available asilid. Susan, dagito'y groceries kat magatang taamin da kita. Oray jay burner. Una, nuadda dito'y ni mami. Kat, Isupay lang ti maturog iti silid ta. anya, unay kamot taon. Ay, isan mo't ang mabalin Kayat mo nga ultimo buggoong kat saan ta magatang. Pagturugan tangay nga rod. Ijay salas. Dagiti ngay ubeng. Di ijay salas. Anusan tayo pay lang ti agaplag. Anya! Ngamot ton, traprabi ita yung agak-akar itig kami. Anus laeng, Susan. Anya pa'y. Anya pa'y ti kasapulan ni mamin. Aircon. Kunakon ko. Talaga ang nakaarte ni mamin. Anus lang kunakmat. Diyak to pa'y napadpadasan tinag-aircon. Bayadan da ito'y ATM ti bill tayo iti kuryente. Diyak kaya ti maturog dito'y salas. Agsakit ti bukot ko. Awan ti kutsyon na. Agan anus ka kunakmat. Ay, Agtal na ka man. Mangag na ka ni mami. apay ko manumangag na. Saan na kayat tinatagari? Kayat na tinaulimak. Naanya pa'y nga rin ti saan nakayat. Ibagam amin nun. Good morning, ma'am. Mami Gayam. Ay, what is good in the morning? Kasta pa'y laang ti sungbat mo idimistra ka. Aging ga itataritype kan, kasta pa'y laang. Kape, mami. Kaya ti kape? A coffee without sugar, with creamer. Mabit laang, mami. Dyan tinapay ko without sugar. Ay, pangalaan mi nga itikas di at tinapay. Di breakfast ko, ham, awan asin na. Ha? Frederick! Di lunch ko, pork sinigang, awan taba na. Ay, Fred! Umay ka man ditoy! Mabit lang, mami, Stop talking. Ayabak pa'y ni Frederick, taiso ti pangibagaan nyo kadagita. Wait lang! Hello. Mami, kumusta kayo ditan? Mayat mat basit. Ay na, ano sa nyo ti sila yu dita, tatalaga abas si Tibalay da Frederick. Agab-abang dalang amin ka. Awan gayam, pakpakanin da kayo mula iti hustaw. Awan ibagak di kayat ko akanan. Tada kadakwa da jay ATM ko. Anya, kayat nyo asawan. Isuda ti mangir-irwar iti pensyon nyo? Bye-bye amon, anak ko. Ay, kat ipusandan Ay, basta ipaay dalagit di amin akayat ko. No problem kanyak, anak ko. Sa bagay. Di ka madanagan, anak ko. Taas asikaswandak may tanayim bahag. Nabaam, dagito'y bado. Uwan, mami. Jak kayat nga iwashing mo dagita. Galgalam. Uwan, mami. Jak kayat na paglalao kam ti panaglabam.
Wan, mami. Amok. Kan jay meriendak. Naskan na may saganam before 10 a.m. Kasanungay no, limampas iti 10 a.m., mami. No. 5 minutes before 10, naskan na nakasaganan. Anya? Ti kayat ko ang merienda. Kasawa cake kan pansit canton. Aglabaak pa nga rod, mami. I know. Agtrabaho kan, Susan. Tani, past 9 a.m. Parpartakak, mami. Before 10 a.m., addan dita sangwanan di meriendayo. Hello, bakit? Frederick, agawid kan. Itamot laang. Madamapay lang ti trabaho, pagawidan na kon. Apay aya? Ay, nabanbanog ako nagtrabaho dito balay. Anya? Aglaba lang mo ti aramidam dita. Anya nga aglaba? Di na paparamid ni mamim. Awanan ti oras ko mag-text kan makichat ka lagi ti gagayam ko. Diyak pa yun masangot ang digos. Isumot lagayam nga agat sukakan. Isublimo ni mamim. Ay, nabakit. Anusam ka di? Kastala ti biyag. Ay, amo, iso ti mang bibiyag ka na tayo. No awan jay ATM na. Mabisinan tayo. Wanang, nagregat nga si kaswan ni mamim. Ay na, anusam kunakmet. Kastala ti biyag. Kumusta ni Mami J. Balay da Frederick? Mayat ka numal. Ay, nasaya at ano kasta? Agkat katawa nga rod amang istorya kanyak. Nga ado ka no ti trabaho asaan nga amo, di manugang na. Aya. Isursuro na ka no. Kasanumat ngamin ni Susan, di na pa'y tulungan ni Frederick. Angam itataaddan ni Mami Ijay Balayda. Anusan asursuruan ni Mami kadagiti trabaho adi na amaw. Susan! Apay, mami. Numay ka ditoy. Yes, ma'am. Ay, mami gayam. Kita dato'y linabaam. Sana na'y katirugit na. Ha? Saan aya? Kita nay, day tatirugit na. Mancha dayta, mami. Ay ulitam alabaan. Ay, inton maminsanan, Itan. As in, itan? Wan. Anya itaya. Sabadon sa. Awan. Domingo inton bigat. Usarak ang makimi sa dayta. Isuanas ka nalabaam itan. Anya? Kan galgalam anaimbag. Ay, sayang ti sabaon. Laglagi pam No pakibagayam ti katugangam. Naurnos to ti pagtaengan. Ha? Auntie, adda ka gamit ti balay da in San Frederick? Awan. Umunag ka. Hanapan da na grocery. Imbag man na maanusan niyo tagyan dito balay da insan ko? Ay, katuwa na. Mala, agtugaw ka. Maanusak anak kumot ida. Ante, mabalin nga agsyat kami ko ni insan. Ita? Nung sumangkod nanto na. Ay, sana mabalain. Jack kayat nga ginom ni Frederick. Auntie, mate. Ay, talaga nga istrikto Apay nga ide, kat agsyat kami mo dito balay da. Idi dayta. Ha? Hanggang maging gay ti adak dito'y balayda. Saan ang mabalain nga ginom kayo iti arak? Aginggat ka anong agyan kayo dito, ante? Aging ga, iti igam da jay ATM card ko. Adda ka may, Mami. Ay, nasayaat mo, tay may dakbinisita, anak ko. May kayo matgayam. Kunak na itulod ko ni Mami J. Balayo manang. Nay, apay ko mga ayawid nak nga, Frederick. Aday bagak ayawid nak. Kunak no kayat yun ti agawid di J. Balay da manang. Oh, no. I don't like. Kaya't kau dito balayaw, anak ka. Apay, nauma kayon kanyak, Frederick. Saan? No kasta. Dito'y kayon nga agyan, Mami. Forever? Dito'y nan? Ni Mami ati pagdamagan tayo. Anya, Mami. Forever ka nun nga agyan ka dito'y.
Ay katuhan Ha? aging ga iti agkabawa ko. Dito yakon. Apil taman nga ro naman. Apel! Ditan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana, pakibagayan ti katugangan, tapno na urnos to ti pagtaengan, tampok dito'y programa tayo, Kastala ti Biag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti mat direksyon ni Teresa Calay, musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, DMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.